Канаш хулине федераци бюджетӗнчен 800 миллион тенкӗ ытла уйӑрса параҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ ҫӗршыври сакӑр монохулана пулӑшу парас пирки указ алӑ пуснӑ. Вырӑнти влаҫ органӗсем укҫапа мӗнле усӑ курӗҫ? Канаш хулинче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ҫак йышӑнӑва Мускавран вырӑнти администраци пысӑк шанчӑкпа кӗтнӗ. Проекта хатӗрлеме Канаш хулине республикӑн правительстви пулӑшнӑ, пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Муниципалитет пуҫлӑхӗ Людмила Иванова пӗлтернӗ тӑрӑх, тупӑшакансен йышӗ пысӑк пулнӑран программӑна кӗме ҫӑмӑл пулман. Пулӑшӑва илме Раҫҫейри виҫҫӗре яхӑн хула ӗмӗтленнӗ. Комиссире ларакансене вара документсем ҫеҫ интереслентермен, территорисен аталанӑвӗн планӗсене вара специалистсем вырӑна тухса тӗрӗсленӗ. Ҫак экзамена канашсем ӑнӑҫлӑ тытнӑ. 820 миллион тенкӗ Канаш хулишӗн самаях пысӑк укҫа. Муниципалитет бюджетӗнчи тупра вара 300 миллионран иртмест. Раҫҫей Правительствин пулӑшӑвӗ монохулашӑн вара вӑхӑтра килекен укҫа. Халӗ кунта пысӑк пӗлтерӗшлӗ пилӗк проект хатӗрлесшӗн. Ҫуллахи вӑхӑтра Канаш хулин хӗрринче вырнаҫнӑ котельнӑя юсаса ҫӗнетмелле. Вӗсен хӑватлӑхӗ чакнӑран япӑх ӗҫлеҫҫӗ. Оборудование котельнӑй уҫӑлнӑранпах улӑштарман. Приборсем те хӑйсен тивӗҫӗсене туллин пурнӑҫлаймаҫҫӗ. Ҫакӑн пек условисенче пурӑнмалли 30 ҫурта тата шкула хутса ӑшӑтмалла. Ӑшӑпа тивӗҫтерме кунта тухӑҫлӑ агрегатсем лартӗҫ. Ҫак районтах шыв тата каяшсем каймалли пӑрӑхсен ҫулӗсене улӑштарасшӑн. Тасатмалли сооруженисене юсаса ҫӗнетмелле. Ҫитес ҫул вара тавра ҫулпа ҫӳремелли ҫул та тӑвасшӑн. Ҫак проектсем Канашри индустри паркне аталанма пулӑшмалла. Хулана инвесторсем тата ҫӗнӗ заводсем кирлӗ. Инвесторсем халӗ Канаш хулине пӑхма пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ заводсем хута кайччӑр тесен кунта меллӗ условисем йӗркелемелле тата хула инфраструктурине аталантармалла.